Ito yang may satu pat-pat jalan namin mo sa tama ito may sunod ngalong. Ya, morsi na fia malule. Kato tunu wa fia nepo. Ole talenga ya Solomon Baro, por talenga ya faaiu le. Ya, ele strate tau faaiu ina fo ne tatu vai fa. Wa telefono na sao, ya tinai, ya malta na faaiu tatu vai ma. Ya mai no tau wa fa ma na mea tatu pati. Ya, fa manuele tua. E pesnisi ya nesse foio vai no moro factor ona alma vai atinu e fafo ya wa na se manuia ainga no e kalesia fastai no to pati fastai go fai to ngani ya e fioma ya lo de lava wa e titi ya lo mai fa dia lo wa le mo afo e ni po ya melea no ne ya la tunati le fioma Sui Taitai ya mo sana sana mama faaiu wata tipo ai le tunatu la no tawa no to wa fa fonga ya misi foyo sa sana nepo malfuai e pelo na yai pesta mai fo le fioma ya pesta tamalani to wa fe fa se la ma lima tala Kama ya tona tano pe matisila tile afeto sela wansu na pata. Dame pule reini na yafi afeto sela wansu kitala tos kusene. Ya maftana po tausaga HRPP maftana tina sefuru wafe wansu sela wanima sefuru sene. Ole afioga e ni fai pule le afioga ya na posini afe maleono ono lua tala pas pen ya afioga ni fai pule ya faaiu pelaya on se la viva sur malima tala ya pata sei mal me aro fa per tawa ina ya mo fanau ile afioga ya Maturai, amatanga kidlo e afetala. Pasai tulani ya sana sapefoi ya tulea ya ufatua tusayo le narofa. Thank you. Ole afirma tulani ya Solomon Lauofo, Queen of American Samoa, 21,000 tala. Mun mai ona fonga leo to manu ile afai o se leni mo le po al seni nei ya la tunatu la no ile sema Sui Taitai ya fa fa baftai lo sema le baftash tai foi wa vera o fioma ma fonga tato o fifi ya wa tato fa mo ya tu batashi na to awe mo i baftai mo le fioma fu mo Manatu wa maya na tu lau pua ma pai pai o tato wa fia ele amatanga o tato maftanga nevia ya manatu lea ya olea le to ya fia ho sa ho talama o maya ho na sa no tata o tato va fa fai ya ma wa to ho tu pa palama u folon tayala ya wata to wa fai mo la ai luma malisi fo fuanga ya wa fa mo luma ya wa fai mo te pa inga malo pa tai
Wa mai foi na saunoa ia le presidente le maftanga tina po fatua o fioma fefule o tato va fa fai ona winga ia tawa ina se upu fa pi ia wane fia fa mawina fa tai loto au mafola loto lofa tulai ia se tai na saunoa au saunoa au tustusi o tato va fa fai ia na faailoa le se au o loto maau ina nei a fefi ia te tonu ua se maftanga mata o fia nei maftanga i lau matau ma lau vaai o le mea mua ua whaafafa liman tau lunga tatou wafiasi ia o manatu lea ato e whaisi stato maftanga a mata tau lunga ia na anua ia ia se whaili tau lunga mo ia ole aganga o fia ua le tau teile vai taimi o aso fia ia wale tatou wanga ia tu e whamanatu le soifo mai o le pepifo o le tama le whaotanga ma ngalo ia na sala le ori ia o matou upu ia lofangia e le tua tau ia le tua lo tau maau lo tau foai o le atelesa o mamo tatou wanga whai ia wafu fuanga mo le ngai luma tele tatou tina mga iwela o fifatino ia o la whapena o na whaamale le iei lo tō afumalini lo tō ao i le fiafi na hoi e mai moa mai a tātou lango ma tātou supporters me atunu me mau ia tu hatasi tō ao la tō whena lo mai tai pe lava le tua lalani o lo e mai moa mai ai ma poai mai ai ia leo o mātou whaftai atu ma lo whaftai o leo o tō sisila mai whafu o matua mea strong a le HRPP o leo matua